Mo nɔ nu ɖum enɔ tsi nom o. Mo ɖuɔ nu vɔ nɔ ko ale tsi ɖe nua nɔ mimim gbagbagbagba. Susu kata susuwo li vovovo gake susu gbãtɔ yi ke ta wòle be ne èɖu nu vɔ nàlala ɣeyiɣi vi aɖe nava yi vɔ keŋ hafi nàno tsi ɖe dzie ye nye be zi geɖe nu yiwo ɖum míele ŋdonui le eme alo elã le eme. Akpa akpa ɖe fi ke wònɔna. Akpa nɔ tsi me. Akpa mete nɔna agbe le anyigba dzi o. Etsi mee akpa nɔna agbe le. Fifia akpa ya ɖum míele akpa ɖewoa, ewɔ ge no be wò ɖewo wu hafi kɔ kɔ ƒo detsi hafi kɔ ɖu ŋgɔ gake le akpae. Akpa mawo nugbunyakpotsi sue aɖe pɛ ko wofɔ. Ta ne wòe nèɖu akpa, eɖu nu vɔ fifi le nɔ megbodzi hã ne agbe navɔ le akpa me vɔ. Yi ko neva lé tsi ɖe edzi nonom ke ne akpa afɔ ɖe, ke ne akpa afɔ ɖe, aleke wòagate aɖe akpa dɔme no? Ne akpa ma va fɔ ɖe dɔme no, va etsi ma ne no fia ko va ƒum le dɔme no ɖe, aleke wowɔ hafi aɖe akpa ma dɔme no? Elabe mote yi ge ava ɖo ɖɔ hã ɖe wò dɔmea be yewo akpa ma ɖe o. Ta nye bro, nye si, moɖuɔ nu vɔ kɔ eléa tsi ɖe nu nɔ nonom o. Ele be nàgbɔ dzi vivi ɖe abe ŋkeke eve aɖewo alo ŋkeke etɔ̃ aɖewo va yi vɔ ɖe ke fifia ne no tsi azɔ akpe.